ithini into ngoku ukusebenza kwayo ekunqandeni ukusuleleka kwabantu yi-COVID? Yeah, le vaccine sesinayo yaka-AstraZeneca inazo impawu abathe ingcali zayibona apha kuyo ukuba ngela xesha yayisenziwa kwivirus esasinayo ngoko. Le sinayo eyatshintsha kakhulu ayisafani nale yokuqala. Ithe into yokuba ke nalaa vaccine sasiyenzela for yona ngoku, le vaccine ibone ngasuba kukhona noko iyantlukwana kwindlela esebenza ngayo. Bona ke ukuze le nto ukuyiqonde kakuhle obuchwepheshe bevaccine, ivaccine iyafana nomuntu owenza isitshixo zenantsika zecango. Isitshixo esithile siyasebenza kakuhle kwelaa cango besisenza ngalo. For instance, esa sitshixo sokuqala ecangweni sisebenza kakuhle. Uba ngaba ke ngoku uye wasalahleka esa sitshixo wafaka esinye uzawuva hayi thina nxa ujikayo asijingi ngendlela. So inenzekileyo le variant ngoku ayisafani, yona iyayenza uba ivaccine le ingasebenzi ngolaa hlobo ncam befuneka uba injalo. Kodwa ke kukhona umahluko kule nto ndithethayo. Yeah.